Bueno, señores, esta vaina es un palo. Aquí una estufita, traje mi propio condimento y aquí se va a comer grande liga de MLB. No hay por qué en la ruta comer malo. No hay por qué estar en la ruta y comer malo. Aquí se va a comer como un campeón. Con una piscinita, una cosita. Así voy a entrar las dos gomas del trailer para la brisa, para que la brisa no me la deje cocinar. Y aquí está. México. Tempranito. Ahora mismo son como las 1:30 de la tarde. Voy a hacer un set a las 10 horas. Mañana coger para Arizona. Tú sabes, ahí está la maquinita. Un bowling.